Ti Naimbag a Damag iti maika-35 a kapitulo iti libro dagiti Salmo. Kararag a pagdawat iti tulong. Suppiatem, O Apo, dagiti mangsuppiat kaniak. Gubatem dagiti manggubat kaniak. Alaem ti kalasag ken igammo ket umaynak tulongan. Isaganam ti gayam ken wasaymo, ket sarangtem dagiti kumamat kaniak. Ikarim kaniak nga isalakannak. Maibabain ken maabak koma dagiti agpanggep a mangpatay kaniak. Mapasanud ken mariribuk koma dagiti agtarigagay a mangranggas kaniak. Kasda la koma taep a mayangin idinto a kamaten ida ti anghel ti Apo. Nasipnget ken nagalis koma ti dalanda, bayat ti panangsunson ti anghel ti Apo kadakuada. Nagkalida iti nauneg nga abut a pangipalab-oganda kaniak, ngem madadaeldanto a dida mapakpakadaan. Matiliwdanto iti palab-og nga impakatda, ket matnagdanto iti mismo nga abut a kinalida. Ngem gapu iti Apo, agragsakakto, gapu ta insalakannak, agrag-oakto. Iti amin a pusok, kunakto iti Apo, awanen ti kas kenka. Salaknibam dagiti nakapuy iti ranggas dagiti napigsa. Salaknibam met dagiti napanglaw ken nakakakaasi iti ulpit dagiti nadangkes. Agsaksi dagiti managdakdakes iti maibusor kaniak, ket ipabasolda kaniak ti diak inaramid. Dakes ti isupapakda iti impaayko nga imbag, ket malmesak iti pannakaupay. Ngem nagladingitak idi masakitda, nagayunarak gapu kadakuada. Nagkararagak a sidudumog, kaslaak la mangikarkararag iti gayyem wenno kabsat. Nagpagnapagnaak a sidudumog ken silaladingit, a kas iti anak a mangdung-aw iti inana. Ngem nagragsakda idi maitibkolak, nagkatkatawada a nanglawlaw kaniak. Kinabkabildak dagiti saanko nga am-ammo, saandak a sinardingan a minalmalo. Awan sarday a narinabrabakdak, ket nagngariatda iti pungtotda kaniak. Kasano pay ti kabayag, O Apo, a buybuyaennak lattan? Arayatennak kadi no darupendak? Isalakanmo ti biagko kadagitoy a leon. Agyamanakto kenka iti gimong dagiti tattaom. Idaydayawkanto iti sangoanan ti dakkel a taripno. Dimo ipalubos dagiti naulbod a kabusorko nga agragsak iti pannakaparmekko. Dimo palubosan dagiti manggura kaniak nga awan gapgapuna a pagragsakanda ti panagladingitko. Saanda nga agsao a kas gagayyem, agparbuda ketdi iti amin a kita ti ulbod a maibusor kadagiti tattao nga agayat iti talna. Iriawda ti panangpabasolda kaniak. "Hoy, nakitami ti inaramidmo," kinunada. Ngem sika, O Apo, nakitanak. Saanka ngarud nga agulimek, dika kadi umadayo kaniak. Agriingka, O Apo, ket ikaluyanak. Tumakderka, Diosko, ket ikalintegannak. Nalintegka, O Apo, ipakaammom ngarud nga awan basolko. Dimo ipalubos, O Diosko, nga agragsak dagiti kabusorko. Dimo ipalubos a kunada iti bagida, "Naparmekmin a namimpinsan." Dimo ipalubos a kunada, "Ala, dayta man ti kayatmi." Mamimpinsan koma a maparmek ken mariribuk dagiti maragsakan iti panagsagabak. Maibabain ken maipababa koma dagiti mangipapan a naim-imbagda ngem siak. Agdir-i koma a sirarag-o iti mamin-adu dagiti maragsakan iti pannakawayawayak. Kunada koma, "Naindaklan iti Apo, agragsak iti panagballigi ti adipenna." Iti kasta, ipakaammokto iti kinalintegmo ket agmalmalem nga idaydayawkanto.